Matyu ulban wauhkatayara sapta 26, bors 47 bara 75 ba kat. Dawan Gâd, naiwa tutni kli yang nani tingki manas mai wisna. An luhpiam Jisas Kraist wan Dawan sa sakra tara ninara. Dawan, man ninam tasbara heven ra Aisa mamyunan kabia, man ninam ba sin tara pali kulkan kabia, Dawan. Naiwa tutni yang nani man bilam ra aulna, man bilam hulikira ba wina walaia. Bara man bilam hulikira ba wina, Dawan, tanka plikaia. Dawan, ba dukia nani aulna. Man kasakkam laka ba, Dawanki, uplikam bani rayakara iwi, man kasakkam laka ba king aimangkan kabia, Dawan. Aisa pranakira, tingki manas mai wisna, man latwanka ba uba hulikira sa, Dawan, man kasakkam ba baku wala apu sa, Dawan, man baman kasakkira pali sma, Dawan. Man latwankam tanka dia daukram ba wan smalki wan marikisma, Dawan. Bara nanara yang nanira ai man daukram ba dukiara kasak lukaia bara briaia, Dawan. Dawanki, umpira wan kaiks, help wan muns. Bara aik yang nani kasak lukamna man bilam hulikira ba wina, Dawan. Kan man bilam hulikira ba sika raya ban kaia laka brisa, Dawan. Bara man bui yang nanira karnika sins laka aik, man bilam hulikira ba tanka briaia, Dawan. Naiwa, Dawan, yang aisi kaiki kamna man alki mai bri wan ba dukiara, Dawanki Jisas Kraist, sturkam aisi kaiki kamna bara help wan muns tanka briaia, Dawan, man bilam ba. Tingki mai wisna, Dawanki. Tingki pali, tingki manas. Naiwa tutni yawan Dawan bila hulikira dimi wabia Mateo capítulo 26, versículo 47. Matyu wauhkataya capítulo 26, versículo 47 wina aisi kaiki wan taura wabia naiwa tutnika painkirara. Yang pyu walara wan smalki kan Dawan bila Mateo capítulo 26, versículo 17 wina hasta 46 kat wan smalki kan, bara bara wan smalki walata Jisas Kraist tibil laka daukan ba dukiara, bara bahara wan smalki kan witin kli pibia apia tel disaipel nanikira kli king aimangbia ba kat Aisa Gâd klaklahkikara. Bara ba wina wihta nani nahki Jisas ra alkaia pliki kan ba dukiara sin wan smalki kan, bara Pitar sin witin ra kaikras wibia ba dukiara wan smalkan, bara baku sin disaipel nanikira Getsemanira ai pura sunaia wan dukiara wan smalkan. Bara ba wina Jisas bila win versículo las 46 ra, bus kaisa mahka waihli mihtara aimangkaia uplika ba pat wan lamara aula sa. Ba Jisas Kraist ba aisan bara disaipel nanikira bui makabi wapaia takan taim waihla nani ba balan, ba dukiara wan smalki balbia naiwa tutnikara. Bara Jisas bila win disaipel nanira win, man nani yapi sma ba wina mahka rawi bus, versículo 41 ra wisa, aiwaki puram suni bas, traika kaikankara kauhmara sia, kasak pali spiritkam ba wilin sa, sakuna winam ba lika wilin apia sa. Bara Dawan bila wisa, man nani kaikisna puram sunras sma kaka traika kaikra dimma bara bus, yapan ba maka swis bara puram suns. Man nani bui puram suns traika kaikra dimmara sia. Maka nanara bui puram suns bara Dawan ba man nanira karnika maikbia, kuna winam tara lika yapan dauksa bara spirit lika wilin sa. Yawan yua aisi kaiki kata baku, laikra muihki nani, man puram sunras sma kaka karnika apu sma. Puram sunra pyua bani brisma, pura sunra ailal daukma taim manra kau karnika balsa. Pura sunra menos, karnika sin menos. Bara Jisas bila win disaipel nanira, man nani bus bara kaisa wan pura sunaia, ba apia kaka man nani traika kaikra dimma bara kauhma. Bara la Jisas Kraist painkira ba wiaia want kan, man nani traika kaikra wala man nanira sin tukar mai munaisa. Bara bus kaisa yawan nani wan pura sunpi. Kuna witin nani ai pura sunras kan. Waitna ai karnika ai sinska wal sip sa lukan. Bara las kat sip apia kan, Jisas Kraist las alkan. Witin nani tanka briras kan dia dukiara aisi kan ba. Wan Dawan Jisas Kraist dia dukiara aisi kan ba ai tanka briras kan. Bara Jisas Kraist bila win, bus kaisa na wina wap. Bara mahka taki wapan taim witin nanikira prawisa, versículo 47 ra wisa, kau Jisas aisi kan bara Judas balan witinka disaipel 12 ba wina kumi kan ba. Bara witin wal upla ailal ispara bri bara dus nani brih aula kan. Witin nani ba prist tara nani bara Ju witka almuka nani mita blikan wan kan alki bri balaia. Bara nara versículo mahka 47 ta krikura bara wisa, bara Judas, kairam Jisas Kraist ba tibil lakara wan smalki kan, versículo 22 ra wisa, bara witin nani sari pali taki kumi kumira witin nani makabi walan, bara kumi bani bila, Dawan, yang sna ki? Bara Jisas pana win, Yang wal ban plitra ai mihta dingki ba baha sika bara upla luhpika waikna ba ulbankara ulban baku ai mangbia sakuna saura pali kabia ba uplika aisubi takan. Versículo 25 ra wisa, bara Judas witinka ai waihla mihtara mangkan ba aisi win: Sasmalkra baha ba dia yang sna ki? Jisas bila: Au, man sika. Ba sin Judaska kata ba ba win taim wal tibil laka pih luan taim maka plapan, maka taki wan. Kan Judas sika pain nu kan Dawan ba ansara kau witin waia laik kan ba. Bara ba piuara Jisas Kraist sika ai disaipel nani kara kasi kumi kan. Waitna tiakan unmaira tiakan na mita, witin nani kumkum kaikras kaka sip kan Pitar alki Jan alki brih waia kan, bara Judas lika Jisas ba yakan pain nu kan, bara baku sin ani pliskara takaski ba pain nu kan. Bara las kat witin maka taki wan bara ba wina kli tawan ra wih muni suldau nani brihki muni timpel ra main kaiki waitnika suldauka nani brih muni upla dakni tara kum aikuki aula. Bara witin baha nani uplika aula ba ispara brih, maka wara aiklabaisa baku ispara brih, dus nani brih, langsa brih, diara ailal brih, pauta brihki Jisas ra alkaia aula tama. Pain wals kakna alkras Dawan ra, Dawan ra lika tama alkan, tama let. Nu ba Setan ba tama kau wark saura dauksa. Setan kakna diara saura auya daukras, kuna Setan lika tama kau diara saura daukisa. Bara Judaska ba bal muni baha nani ba wisa Ju nisanka almuka nani ba wi blikan, bara lawitka almuka nani ba wi sin blikan witin nani ra, bara Jisas ba alki brih wabia dukiara. Judas witinka bui waihla mihtara mangki kan ba baha nani ra sain kumi yabi win kan: Ani uplika ra yang kiawalamna kaka baha ba sika man nani alks. Nara Judas witin nani kira aula kan taim piuara, waihla nani bara win kan man nani sain kum mai wihna. Yaura alki kiawalamna kaka baha uplika ba man nani alki bris. Bara Judas ba witin kiawalanka kum wal witin las wil despedida kum baku beso kum wal yabisa Jisas ra alkia. Jisas Kraist bui kan bal praka alki tiuk kiawalan, sip kan waitna sat wala kaka maka mawanra prukaia. Kuna Jisas Kraist prukras kan Judas ra. Platukbras sin platukbras kan. Dawan pain nu kan Judas witin ra diara munaia kan ba. An Dawan pain nu kan witin pruaia kan ba, ba mita witin maka takaskan diara kumi sin aisaras. Gâd Aisa want dukia ba daukaia luki kan. Muihki laikra nani, Dawan ba Judas kupia lukanka ba kakaira kan. Judas ba debil saurkira kuninkira ba diman bila wali daukan taka mita, Judas kasak lukanka mayara iwan kan Dawan ra uya latwan kaikras kan ba mita. Bara wisa ani uplika ra yang alki kiawalamna kaka baha ba sika Kraist, bara man nani alks. Witin Jisas lamara bal win bara wisa naksa sasmalkra. Bara witinka kiawalan Jisas pana witin ra win: Upla dia daukaia mata aulma ba dauks. Bara baha nani Jisas lamara bal alki priskan. Bara nara Judaska kata Jisas lamara bal muni wisa naksa sasmalkra pain sma ki? Haleluya. Bara wisa Jisas bila man nani dia mata balram kaka maka dauks. Kau bui taimkam tiki nanara sari taki kupiam wal lukpram ba maka balaia aisas. Dia dukiara balram kaka man nani maka bal dauks bara yang lika bilam kaiksna man nani ra. Bara las kat Jisas Kraist ba ba win bara witin ra alkan. Bara bila wala ra lika wan smalkisa, Jan wauhkataya ra lika wan smalkisa baha pyuara Pitar bui pris witka tara albaia waitna kum nina Malkus maki kan ba kiama dakban. Bara ba kat Jisas uplika nani wina kumi ai sutka saki pris tara albika kum ra ai kiama klaki tai dakban. Kan Dawan bila pat win kan man nani puram sunras sma kaka pliskam pali yang mai wisna traika kaikra dimma. Man nani bui puram suns traika kaikra dimma ra sia bara puram sunras sma kaka yang mai wisna rait pali traika kaikra dimma. Wel, Dawan wiaia want kan man nani traika kaikra dimma want apia sna. Bara pliskam pali man nani ba traika kaikra dimma want apia sma kaka ba wina man nani bal taks. Man nani baha tila wina bal taki bara man nani puram suns. Ba nara witin nani kumika tila, disaipel nani tila wina kumi ispara saki brisi muni baha witka tara nani uplika albaia waitnika kum kiama tai dakban. Posible upla kum kum bila sa Pita darukan. Evangelio walara wan taim Pita bui daukan wisa. Pita sika witin kupia baiwra saura brikan. Diara kum daukaia kaka sin witin dauki kan. Bara Pita kata ba isbarka prakbiki api si bui aula ba plapan ban bal. Tingki kiama dakban ba kuna mawan lal klaki baikras kan ba dukiara tingki manas. Bara nara Jisas Kraist bila wisa man nani dia dukiara balram kaka bal ai alki ai bri was. Evangelio walara waram taim wisa baha waitnika kata ba kiama dakbata ba kiama ba alki kli praki yaban. Dawan ai latwanka marikan ani kat witin latwan laka bri ba. Bara Jisas witin nani ra win, sutkam ba kli watlikara dings. Kan ani uplika ai sutka ni aiklabi ba sin sutka ba wal prubia. Bara Dawan bila wisa man nani sutkam ba, wisparkam ba kli tayara dings. Kan yang mai wisna wisa ani uplika sut ni ai ta baiki ba, baha uplika ba sut ni prubia. Kuna ani uplika kasak lukan dukiara ai ta baiki ba, kasak lukan bui raya kabia. Kaikras sma ki yang sip sna Aisikira makabaia bara witin sip sa baha nani pyua insal dakni 12 pura blikaia. Sakuna baku kaka ulbankara baku takaia wi ba nahki aimakbia ki? Bara Dawan bila wisa man nani isbarkam watlara dings. Bara ba wina tawi upla nani bara wisa man nani nu sma ki Aisiki bara makabrika insal sip sa 12 grupos o 12,000 blika balaia. Kumi bani tai briaia bara mainki kaikaia. Man nani mampara insal kumi baman man nani mampara aitani sa. Bara Dawan bila wisa sip sa insal nani ba blika balka yang taiwan aisaia man nanira maiki tikaia. Sakuna wisa Baibil bila versículo 54, 55 ra smalki aula baku. Sakuna yang baku daukamna kaka ulbanka Dawan Aisa Gâd ulbanka ba aimakbia apia bara blestu sa yang aimangkaia kaka, yang blestu bili prakaia sna wisa. Kan ulbanka ba aimakbia want sna. Nanara pain wals, insal dukiara aisi bara. Insal 12,000 o 12 insal kaka, insal kumi baman aitani sa. Nu sma yua kum Asiria uplika nani Israel uplika mapara king Ezekias mapara wala aiklabi kan taim, baha king tara Ezekias ba witin Dawan mawanra wih muni dimi wan bara waihla nani bui wauhtaya blikan kan ba Dawan ra presentar munan dia lukanka bri ba waihla nani ba. Bara Dawan insal kumi baman blikan ba pyuara upla ailal ailal 40,000 o 35,000 something pruan kan baha sin tama kumi baman. Man nu bas insal kum ba nahki pitka karnika brisa. Dawan bui adar yabia kaka muskit aiska ba sin upla apu daukbia. Bara cuanto más insal 12 balbia kaka nahki uplika ba aguantar munbia. Gâd sika uba karnika brisa. Bara Jisas witin nani ra win, yang na ai implikra kapri kan baku man nani sut bara dus nani brih bal takram ki? Yu bani man nani tilamra tempel ra iwi smalki kapri bara ai alki ai priskras katma. Sakuna naha na naku takisa dahra aisasara nani ulbankara win ba aimakaia dukiara. Bara disaipel nani sut Jisas ba yakan swisi si plapan. Ba na Dawan Jisas Kraist bila wisa man nani yang ra diara kum sin ai munaia karnika apu sma. Man nani diara kumi sin yang ra ai munaia karnika apu sma. Sakuna yang lika sip sna man nani ra mai munaia bara ba wina wisa. Jisas Kraist uplika mapara wisa man nani dia muni yang ba ai implikra kum kan baku balram? Isparkam nani ni sut ni langsar ni maka diara saura walpa nani sin balram ai alkaia ai ikaia. Bara nanara Dawan bila wisa yang sika ai implikra apia. Man nani wal tempel ra pyu wihka bara Dawan bila mai smalki kapri taimkara dia muni man nani yang ra ai alkras kapram bara nanara lika man nani ai alkisma? Baibil piska walara wisa man nani lika tama karnika bui karna maikan, tama karnika ba ya? Setan. Tama karnika ba Setan daukisa. Setan sika tamara upla rayaka bara ikisa, sauhkisa. Ba mita Dawan bila wan wisa yawan nani tama uplika baku iwaia apia sa. Ba mita Dawan ba yawan ra wan smalkisa, debil ba Dawan sturka yamni ba ai waihla kaikisa. Debil ba Dawan sturka yamni ba misbara kaikisa. Muihki laikra nani, mai wisna debil bila walprama, kuna Dawan bila wals bara man raya kama. Jisas alkan bara mahka bri auya. Bara Dawan bila wisa bara Jisas witin nani ra win, yang na ai implikra kum kan baku balram ba. Ai alki ai ikaia dukiara, sakuna naha nani sut daukisma na tama Setan karnika wal daukisma. Kuna nanara Dawankira sip sna wiaia bal insal kum bal wira mainki kaikbia. Wibia kaka balaia sip sa. Sakuna Dawan ba witin latwan wan kaiki ban ai wina tara ai rayaka sin. Dawan bila ba wan smalkisa witin ulbanka ba kat ai mangkaia kan bara pruaia kan. Upla saurka klata mana dus prihni purara pruaia kan. Bara ba dukiara wan smalkisa. Versículo 57 wisa, Jisas ra alkan nani ba mita Kaiapas ra brih wan. Witinka ba sika kau prist witka tara kan ba, bahara lâ sasmalkra nani bara witka almuka nani sut asla takan kan. Bara Jisas Kraist alki brih wan, bara witin Kaiapas sika prist witka tara kan ba, sumo sacerdote kum. Nara Kaiapas Anas wal sika ai dapna. Anas luhpia maia brisa Kaiapas ba, kuna Kaiapas sika Ju nisanka pali apia, witin lika mix. Kuna witin lika bara dimi maka witin sumo sacerdote baku bara wark takisa, kuna quizás Dawan aitani kaikras kan baha uplika waitna bara. Bara ba mita Dawan ba kaikan Kaiapas watlara brih wan, bara naha Kaiapaska sika kau Jisas ra misbara kaiki kan ba. Dawan ra want apia ai waihla saki kan ba naha sin kaia paska sika. Bara witin alki Dawan ba alkan taim baha watla ra brih wan tamika bila kumi. Sakuna Pita lika laihwi na nina bliki kan. Witin wihta tara watla lata kat wan, bara bahara dimi tempel main kakaira nani aikuki iwi kan diara ba nahki takbia sapa kaikaia. Bara Pitar lika disaipel nani wal lika Jisas alki priski kan taim mahka yaplapan. Bara Pitar sin Jisas alki briaia ba ninara tawa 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 wan bara laska tanira briaia pliska bara witin sin dimi wihki upla wala nani tempel ra wark taki waitnika nani, naha nani uplika sut Jisas alkan ba lika tempel ra wark taki waitnika nani bui alkan ladunkira nani. Bara alki muni witin nani Kaiapas watla ra brih wan bara Pitar lika ninara tawa tawa auya ba prist tara ba lalahkira kan yar pain brikan, yar ba witin lika maka auban kan wayar ni baman. Bara witin nani bara dimi Jisas ra saura muni ba kaiki kan bara Pitar sin witin bara dimi wan bara witin bara kaikisa Dawan ra dia takbia ba bara dukia ba nahki takbia sapa kaikaia. Kuna yang lukisna auya tiwan kan Dawan witin ra win kan ba tres veces ai kulkras wima, kali laima kumi aiwanras kau kainara. Bara Pita lika ai nina bliki kan, prist tara nani bara lâ witka nani ba witnis plikan kunin kabia sin ban Jisas ba prura patkara dingkaia dukiara. Ba nanara prist tara nani ba witnis plikan, lâ witka tara nani ba witnis plikan, lâ witka tara nani ba witnis kum plikisa upla kunin aisi lan uplika kum. Nara natka sut plikisa nahki Jisas ra pat ra ulahkaia bara Jisas sika patka ba plikan taim pat satka kumi sin apu kan pruaia patka. Bara Dawan bila win, baha wihta tara nani ba mawanra brih wan bara prist tara nani ba kunin laka plikan nahki muni Dawan ra kunin muni ikaia ba dukiara. Naha nani uplika ba intención kumi wan brikan ikaia Dawan ra. Ba mihta witin nani ikan wan Dawan ra. Kunin laka pliki kan, Esteban ra sin sat kunin laka wal ikan. Pablo ra sin sat kunin laka wal ikan, Saint Pedro ka ra kunin laka wal ikan. Dawan ra nahki muni alki ikaia ba natka pliki kan. Dawan ra kunin munaia dukiara upla nani ba natka plikisa nahki muni kuninka ba saki. An ba piuara sika witin nani lâ witka mawanra brih wan bara yunisanka nani ba ai daukanka kum brikan. Witin nani tama lâ daukras. Neba taim tama lâ daukras. Sakuna kaiks witin nani na awarka 1 o'clock nait, 12 o'clock nait witin nani Jisas Kraist alki laka daukisa ikaia dukiara baman. Tamika ba sut ai planka daukan kaia intakka ikaia baman. Witin nani ai laka ba sut wapni dauki bara nahki muni Jisas ra ikaia kan ba natka plikisa. Bara prist tara nani bara lâ witka nani ba witnis plikan kunin kabia sin ban Jisas ba prura mihtara mangkaia, sakuna sip sakras kan. Upla ailal ba witin nani mapara kunin aisin, sakuna bara las kat witnis kuninkira wal bal naku win: Naha waitnika naku aisin, yang sip sna Gâd tempelka ba sauhki tikaia bara yu yumhpara kli paskaia. Bara waitna wal tila ba wina witnis kuninkira, asesino. Nu sma witnis kuninkira sika man upla raitka yabras. Uplika bara man saura lukisma. Uplika ra misbara kaikisma. Bara Dawan bila wisa witnis kunin uplika mapara aisaprama. Nahki muni Jisas ra pat ra ulahkaia ba tanka pliki bara witin nani bal muni wisa naha waitnika aisi kan walri yu yumhpara tempel ba saukbia bara yu yumhpara kli paskan kabia. Juan capítulo 18, versículo 12 al 14, bara versículo 19 al 24 ba dukiara wan smalkisa. Bara wisa naha waitnika aisi kan ba walri Dawan tempelka na sauhkaia bara 3 days ra pat paskan kabia. Bara nara baha turka wal lika upla nani ba ai raitka brin bara witin nani bila wisa, wel ban kaka naha waitnika na ikaia aitani sa. Jisas Kraist ba yawan wan dukiara lâ dimisa Setan wal, naha nani uplika ba Setan diman ba mita, Dawan wal lâ dimisa nahki muni upla atki sakaia ba tanka Setan wiki debil wal. Nu sma saura dauki ba Gâd luhpia sa. Ba Dawan ba las witin Setan pura luan, Colosenses capítulo 2, versículo 14, 15 na smalki baku. Bara prist nani witka ba tit bui Jisas ra win: Pana diara kumi sin aisaras sma ki, diara mampara aisi banghwi ba dia atia sa ki? Bara naha waitna prist witka tara Kaipas ba bui muni wisa: Man diara kumi sin aisaras sma ba dia muni? Kaikras sma ki naha uplika ba nahki man ra pat ra mai dingki ba? Sakuna Jisas sap kan bara prist nani witka ba mita win: Gâd rayakira ba ninara swir taki mamkabi aisisna, man ba kasak kat aisama wan wis man ba Misaia, Gâd luhpia sma sapa? Ba nara prist witka tara bila wisa: Yang Dawan nina ra mamkabisna bara ai wis, man pali ba raitki Misaia Gâd luhpia balaia kata ba. Jisas pana witin ra win: Man baku aisram bara yang sin man nani ra mai wisna, Upla Luhpika Waitna ba Gâd karnika sut bri ba mihta aihkika ra iwi kabia. Bara pura wina aula kaikma, bara prist nani witka ba ai kwalka nani bisbi kalki, bara naha waitnika na Gâd mapara saura aisin, dia dukiara yawan witnis nani kau aisaia kabia ki? Man nani pali ai bila saura aisan ba walram apia ki? Bamna man nani nahki lukisma ki? Witin nani pana win: Witinka ba patkira sa, bara witin pruaia sa. Ai mawanra yabalaia tuhbi prukan, wala nani mita mawanra pruki. Naku win: Man Misaia sma kaka, luki kaiks, ya mita mai prukan sapa. Haleluya. Bara nara Kaipas bila makabi walan Jisas ra ai wis man ba rait Dawan Misaia sma kaka, bara Jisas bila wisa: Nanara man nani kaikma Gâd Luhpia ba Aisa Gâd mihta aihkika ra iwi kabia. Bara witin kli ai prana tilara balbia bara, baha nani uplika witin ra saura munan ba aihka pura lui laka daukan kabia. Man sip ma kaikaia Daniel wauhkataya ra sin, Daniel capítulo 7 versículo 13 ra sin wan smalkisa ba dukiara. Wan Dawan Jisas Kraist ba witin kli balaia ba dukiara sin bara aisisa: Man kaikma, yang balamna man nani tilamra kasbrika purara karniki praina wal, bara man nani tankam brima, yang ba Dawan sna ba. Nanara man nani kasak lukras an ai kakaira apia sma. An Israel uplika nani ba periodo tara kum lui auya, Dawan ra uya kakaira apia sa. Dawan Jisas Kraist ba bila wisa: Man nani ra mai wisna, au, yang sika Gâd Luhpia sna ba, Gâd mihta aihkika wina ba liwri ba, bara yang kli uli wamna aisiki mihta aihkika ra iwaia. Bara ba wintin baha prist tara ba ai praka kalki muni wisa: Yawan dia dukiara kau yawan witnis plikaia sa ki, na waitnika lika pruaia patka brisa. Bara tawan uplika nani ba almuka nani bara makabi walisa: Man nani nahki lukisma? Bara baha nani ai bila baikra tara aisi wisa: Witin pruaia sa, witin pruaia sa, bara mawanra yabalaia tuhban man dukiamra, yang dukira. Bara Jisas bila wisa: Rait pali yang sika Gâd Luhpia sna ba win taim kasak lukras kan. Kan naha waitnika nani ba Misaia kum bila kaia kan, Misaia karnakira kum, Misaia ai kraunka wal bal Jerusalem ra king ai mangkbia dukiara luki kan. Sakuna naha Misaiaka lika umpira kan, waitna simpli baku kan, mairin kum luhpia waitna takan, bara witin lukan kaka Misaia ba waitna lalahkira luhpia wina takbia baku lukan, kuna Jisas Kraist lika umpira takan. Bara ba wina Jisas ra alki pruki yabalaia tuhbi, bara mawan tayara wipi muni wisa, mawan nakra praki bara pruki muni wisa: Aisaks, nanara saks man ba Misaia kaka ya sna ba. Prukan latwankira nani, saura munan latwankira nani, yawan bui Dawan ra wan saurka ba swih tikbiara dukiara. Kuna witin ban swih tikaia dukiara wilin kan. Ba mita win rait witin ba Dawan sa. Sip swih tikaia lukras kan kaka, witin pruaia apia kan dus prihni purara sin wiaia kan, mamakabi wal kan ba yang apia wiaia kan. Sakuna Dawan ba latwan kaikan mihta, witin ai pramaska dia daukan aisin ba kat witin cumplir munan. Naiwa man diara kumi man daukaia brisma, Dawan ra wis: Dawan, yang rayaki man ra maikisni, man yang ra ai bris bara yus ai muns. Versículo 69 wina 75 ra wisa: Bara ban kan Pita kata ba utla lamara iwi kan bara alba mairin kum ai lamara bal naku win: Man sin Jisas Galili wina ba bal wal tauki kapram. Bara Pita bui apia pali win upla sut mawanra nani aisi win: Dia aisisma sapa yang tanka sip briras. Bara Pita kata ba Jisas ra baha saura muni kan taim, witin dimi wih biki kaiki kan bara mairin kum bal muni wisa: Man sin kumika sma, man sika baha waitnika wal tauki kapram, man sin Galili wina sma. Yawan nani Miskitu kum Nicaragua wina ba sin balan taim pat anotar munsa, waitnika mairka ba Nicaragua wina ba, Wangki wina bara zona wina ba, Ras Butuka saitra balan taim wisa, latan sa zona wina, Turka aisara bat saksa. Bara witin nani sin sa zona wala wina kan ba pat nu kan. Bara nanara makabi wal sa, man sin kumika sma na waitnika disaipilka. Yang ba waitnika kaikras dia dukiara aisisma tanka briras. Pitar selp witin ai bila ni aisin, Dawan, yang man dukiamra pruaia kaka aitani baman lukisna. Bara nanara Jisas Kraist bila win: Pitar, man yang ra ai kaikras wima, aima yumhpa kau kalila aiwanras. Bara nanara Pitar pat aima kum Jisas ra wisa: Yang mai kaikras, yang Jisas ra kaikras. Nanara witin lika Jisas wal mani yumhpa taukan, Jisas wal kabu purara wapan, Jisas wal diara ailal daukan, Jisas prana kaikan, Jisas wal diara nani ailal daukan ba witin pain kaikan Pitar. Witin smalkaia blikan sain nani daukan pain kaikan. Sakuna Pitar Witin pruaia want apia sirang iwan ba mita, Jisas ra win: Yang mai kaikras. Muihki laikra nani, debil ba sirang mai ikisa man kasakkam lukanka ba ikaia dukiara. Kuna pain wal Jisas ra kasak lukma kaka, debil kuninkira saura ba man ra diara mai munbia apia pali. Wan taura wala bara wisa: Pita pat dur lamara auya kan bara alba mairin wala kum bal mita kaiki bara bahara kan, kan kaikan bara win: Naha waitnika sin Jisas Nasaret wina ba wal tauki kan. Bara Pitar bila kli swir taki pali apia win: Naku aisi, naha waitnika yang kakaira apia sna. Kau naika mapara bahara kau ban Pita lamara aidrubi balan win: Kasak pali, man sin baha nani tila wina kumi kasma. Bilam aisinka ba latan sa bamna. Bara baha wina mahka witin swir taki witin win: Yang baha waitnika ba kaikras. Bamna baha sin pali minitka kat. Bara kalila wainka kum aiwan an, bara mika Jisas win ba ai kupia tangkrawan. Kau kalila aiwanras kaka, aima yumhpa man yang ra ai kaikras wima win. Bara Pita baha wina taki sari pali inan. Aima wala kli kaikras win, bara kalila aiwan an. Latwankira Jisas Kraist man ra dia mai takbia win kaka ba mai takaisa. Dawan lika man kainam ra dia mai takaia ba pat wihki ordenar muni brisa, man bilam baman kaikisa. Nanara Pitar kata ba witin bila wisa: Yang kaikras. Lukas wauhkataya ra wan wisa: Man nani yang ra kau ai munma kaka latan kau bili taska aisaras na bara man nani kau nais ai takprama win. Kau nais ai takprama yang ra, yang waitnika ba kaikras ansa wina sapa. Bara ba win taim kalila ba aiwan an. Bara Pitar kupia tangkrawan Jisas witin ra win turka ba. Bara witin ba wina taki sarikira pali inan, ai bila baikra tara saki, ai mamna lulki, ai nakralaya saki Dawan ra wisa: Dawanki, Dawanki, padin ai muns, yang waitna saura yabri, mistik takri Dawan, mai kakaira si, mai kakaira apia takri Dawan. Pliskam pali Dawan, padin ai muns, yang waitna saurakira pali sna. Yang mistik yabri Dawan, padin ai muns, bara man yang ra ai bris, ai paski raya ai saks win. Bara Dawan ba Pitar ra paski raya sakan. Umpira kaikan ba mita Pitar saurka swi tikan. Naiwa man sin, man ra traika kaikra kum balan bara, man Jisas ra kaikras swiram. Mebi man ra sigarit kum balan bara, man ra waitna kum balan bara, man ra mairin kum balan bara, man ra traika kaikra kum balan bara, man luhpiam pruan bara, man maiam pruan bara, Jisas kaikras swiram sa kaka naiwa wis Dawan ra: Dawan, man yang ra padin ai muns. Dawan, man yang ra umpira ai kaiks Dawan. Yang saurki nani ba ban swi tiks, yang man ra lamtwanka ai dauksa, yang man sibrinkam ra iwan ai dauksa, yang man mai kaikan ai dauksa. Dawan Aisa Gâd, padin ai muns wis. Bara Dawan lika wilin pali sa, laikra muihki nani, man ra padin mai munaia. Dawan yamni mai munbia, pyu walara capítulo 27 wina wan taura wabia. Naiwa tutni nara takaskisa, luki kaiks. Traika kaikra balan bara man yaura apia wisma. Traika kaikra apia wisma, apia kaka Jisas ra apia wisma. Man naiwa luki kaiki firmisa kum bris. Jisas dukiara pruaia baman sin aitani luks. Pitar ba witin naha mita lika apia wisa. Sakuna mahka Jisas Kraist uli wabia bara bri hulikra balbia taim, witin Pitar Jisas dukiara las brisi dus prinira sabia. Naha sin Pitarka sika dus prinira saban kabia. Mina ba purara laki, bara mihta ba mayara laki saban kabia. Naha mita lika apia wisa, kuna kainara witin au win kabia. Tingki manis muihki laikra, Dawan yamni mai munbia, kaisa wan pura sunaia. Dawan tingki manas mai wisni, man bilam hulikra wan smalkram, naha bila hulikra rayakira karnakira ba Dawan, rayaka banira iwi takaskbia, man luhpiam Jisas Kraist kasakkira ninara. Tingki mai wisna, Aisa, tingki manas. Amen.